Anogo tajung aser ita tasen ka asenok ajak nem Tsüngremi moatsü nung asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Maneni tanüba tetsür sentep nung atentsü asoshi koi naka Tsüngrem dang sarasadema yongya süta mena lir. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem maneni abener. Aser asenok asen Tsüngrem külemba nung temoatsü angutsü asoshi sarasadema mena tati ta ayongzüker. Ni tanep asenok den shimtetba lai tukong ka dang ni azüngtsü, aser ibaji Mati tapu 26, tukong 56. Saka ya ajak ainkartemi züluba laishiba ataloktsü asoshi arur. Idangji nütsüng ajaki pa toktsü aser ajen. Sarasademdi, temeshi Tsüngrem, mapang tajung, onok ne den longjemtsü asoshi, nai onok nem moatsü nung ne tenüng kanga dang asanger. Tanüba Kibuba, alima nung tensa mesüngjemtetba mapang ka liakasa, item ajak nungi ne chirtem nai meima kümzüka, O Tsüngrem, na sangtsü, na külemtsü, nai onok nem maongka agütsü nung ne tenüng kanga dang asanger. Kibur taküm Tsüngrem, koda masürtem jenti dang lir, timtemertem aika dang lir, tasütamartem osang jenti onoki angashir. O Tsüngrem, parnok ajak madak ne taochi, ne temeim, ne tesünep aser taneptsüba parnok nem nai agüjangma. Kibur Tsüngrem, iba mapang tatsüka onoki ne o dangi meyipa, ne o shisadangdang, nai onok ajak tanela nung ernemjang, nai onok ajak tanela nung nai moajang. Yisu takokba tenüng nung, iba mapang bendanga dang agüja sarasademer, saka item ajak nai kübuta mulunger yamaji dang sang. Amen. Mati 26, tukong 47 nungi 57 tashiji, kodang asenoki züngdir, iba nung ya Yisu Gethsemane nung ashioktsüba aser pa apuba indang tatalokba otsü asenoki angur. Iba tatalokba nungji kodang asenoki laishibaji züngdir, putionger aser tamburtem nungi telok teloka külemi senteper, süngzü aser nok bener külen Yihuda Iskariot dena Yisu aputsü asoshi aruba tatalokbaji asenoki idaki angur. Aser kodang laishibaji asenoki züngdir, Yisu aputsü asoshi parnok kodang sentep aser Yisu ajuru, iba mapang nung Yihuda Iskariot shiba Yisu den küm 3 tesadangshi Yisu Khrista den anidaka senzü, iba taküm yakyang pa taküm ashioktsüba mapangji asenoki iba tatalokba nung ya angur. Yisuji nütsüngtem iba teloktem rongnung identify asütsü asoshi Judas Iscariot, Yihuda Iskarioti kechi inyak, pai Yisu dangi wor külen pai tebang mesep. Aser iba jagi parnok nem iba ya ta asübaji, iba nisungba ya ta asübaji metetdaktsütsü asoshi pai iba mapaji inyakba asenoki angur. Aser item teloktem den Yisui parnok ko parnok na jembitepba mapang nung Peter kanga dang jashia tok. Yisu kecha tai maketba aser parnok asoshi lenir taküm ka, parnok yagi aruagi, item telok yagi aruagi, putiongertem aser Yihudai aruagi, parnok aputsü, Yisu Khrista aputsü asoshi arudang, Peter kanga dang mepelai aküm. Anungji Peteri kechi inyak asenoki otsü nungji reprangra bangla, Peteri putionger Kaifa par kilir pa indang tenarong Malka ta aser pa indang tenarongji nok agi atsüteter külen leptoktsüba asenoki otsü nungji angur. Aser Yisu Khristai iba leptoktsüba nungji Peter dang, anenang, nok agi tashi mapa minyaker. Shiri nok agi tashi mapa inyakdir nok agi pa taküm asütsü. Aser Yisui meteta lir, iba tatalokbatem ajak ya, ainkartemi züluba itemji ataloktsü ta asübaji Yisui meteta liasü. Anungji Yisu dak tashi liasü, Tsüngrem ania aruagi, Tsüngrem char külen parnok den o intepa, mesüra bangla parnok aitsütsü, mesüra bangla parnok akoktsü asoshiji Yisu dak tashi liasü. Saka Yisui metet, ya item ajak ya ataloktsü asoshi, ainkartemi zülua yutsüba ibaji ataloker ta asübaji pai metet. Anungji Yisui parnok den tamajung mapa minyak parnok den meküptep ta asübaji asenoki Yisu laishiba nungji angur. Kodang item ajak ya atalok, Yisu nütsüngtem do. Kodang parnokji Yisu aputsü ta asübaji parnoki metet, idangji par nütsüng 11 tanüngbatem tetsübu agi Yisu toktsür jena aoba indang tanep azüngba lai nungji asenoki angur. Aser tanep ni iba toktsür aoba indang asenok tamanger ka yimya den metemdanga asenok den jembiner. Yisu toktsüba jakla. Yisuji kechiba nütsüngtem jagi toktsü. Parnok mulungjang nung tetsübu aidaktsü, aidadok. Tetsübu agi parnok süngadok. Yisuji tepsettsü. Aser Yisuji pur aotsü. Yisu nütsüng asünungji, Yisu denji parnoka külemi pur aotsü ta asüba tetsübu, tepsettsü ta asüba, parnok asütsüba, parnok merenshitsüba, iba jagiang, iba tetsübu jagiang parnok mulungjang süngdaktsü. Aser kodang parnoki ibaji realize sa, shitakba nung ataloka parnoki angu, parnok tsübu agi, tetsübu agi, Yisu kija toktsür külen parnok ajak tesem balalai jenshia aoba, jena aoba asenoki laishiba nungji angur. Yisu den küma semsür tesadangshi, parnok tesüngmangtsü Yisui inyakba mapatem jenti parnoki angu. Yisu den parnok jajadang, Yisui aneptsüba parnoki angu. Yisui akokba parnoki angu. Aser Yisui parnok den tarutsü asoshi jembiba otem parnoki angashi. Yisui tataloktsü asoshi jembizüka yutsüba otemja parnoki ajangshi aru. Saka item ajakji angashi akasa, item ajakji atendanga arua kasa, parnok tetsübu agi, kodang shitakba reality to parnok dangi aru, idang to parnok tetsübu agi parnok taküm süngdaktsü, aser parnok iba jagi parnok jena aotsü saküm. Asenoki kodang Mati 26:25 nungji kodang ano reprangdangdir, idakibo Peteri ashi, ni ne den tasütsüsa liaka, ni na menangzüki malitsü, na? Ni ne den tasütsüsa liakasa, ni na kodanga metoktsütsü ta Peteri ashi. Aser iba o nungji tanüngba par nütsüngtem, parnok ajak jagi yamajisa metoktsütsü ta asüba tenangzükbaji Yisu dang agia liasü. Saka tang asenoki azüngba lai nungjibo reprangdangra bangla, tatsüka dang lirbo parnoki Yisu Khristaji kodang reality ji parnoki face asü, toktsür külen jenshia aoba asenoki laishiba nungji angur. Aser iba jagi par nütsüngtem rongnung tamang makatetba, aser iba tamang makatetba tetsübu agi süngdaktsüba jagi Yisuji parnoki toktsüba asenoki angur. Aser iba laya mesükba bendanga magütsütetba aser tamang nung tashi maitba jakla lirurenji tanü asenok tamanger taka itemji asenoki angur. Aser ni tanep ibaji tatsüka asenok den iba den ya metemdanga bener aruner. Mezüngbuba nung, tamangertem shirnoki Tsüngrem o toktsür, aser sarasadem nung analema lir, sarasadem mesüner. Parnok asoshi kodang tatidang aser timtemji kodang arudir, parnoki, parnok sasa parnok taküm nung tamanger ka süshia, parnok ernema mali asünungji, parnok tanela nung ernema mali asünungji, parnoki item nungi parnok tsüker. Item nungji parnok tsüka toker. Züba züba alirtem, asenok tamanger aika, tema kibo asenoki sentepi aor. Asenok wagi Tsüngrem külemer. Asenoki revival, mesüra bangla ano seminar, mesüra bangla Christian aji tayongzükba balala, telok lokti balala nung asenoki atener. Saka Asenok aikati Tsüngrem o azüngtsü asoshi asenoki mapang magütsüteter. Tsüngrem dang sarasademtsü asoshi asenoki aiben mapang magütsüteter. Saka Tsüngremi ashir, maneni nenoki sarasademang, maneni sarasademang, saksalema liang ta Tsüngrem o nungbo asenoki shia angutsü. Saka aiben tamanger aikati Yisu toktsüba jaklaji, aiben asenoki Tsüngrem o toktsür. Asenoki Tsüngrem o bener aruagi koba angati asenok nem agüja lir, ibaji bener aruagi asenok anogoshi chiyungtsü ama asenoki azüngtsübaji asenoki azü mesener. Kene nung anaben asemben sarasademtsüji ja asenoki mapang magütsüteter. Tanga mapa nungbo asenoki temulung agütsür. Tanü asüng TV prangba, mesüra bangla gadgets balala amshiba, mobile mesükshiba, item nungjibo asenoki mapang peria dang asenoki agütsüteter. Saka Tsüngrem den sensaka semtsü, Tsüngrem o azüngtsü, iba nungjibo asenoki aiben mapang magütsüteter. Aser ibaji ajanga, kodang asenok dangi aoksa timtem arur, kodang asenoki reality nungji kodang face asür, kodang itemji ataloker, asenoki itemji mokokteter, aser aiben iba la tatidang aser timtem nungji asenok tamanger ka ama asenok tsükbaji asenoki aiben ibaji ajangshi arur. Johan 8:21-32 nungdo Yisui nütsüngtem den, pa iba lima toktsür külen, tebu talidak, tebu menden nung amentsü asoshi Yisui shia liasü. Aser iba menden nungji nenokbo marutsü, saka ibaji ni atutsü asoshi tebu Tsüngremi yangluja lir ta Yisui parnok dang ashi. Aser tukong 27 nungji yamai ashir, pai parnok dang tebu indang jembir ta parnoki mangatet, na, tebu Tsüngrem indang jembir ta asübaji, nütsüngtemi küm pai kaji, aser mapang pai ka, Yisui inyaka aruba, sayuba, itemji angashia kasa, parnok züba, züba dang liasü. Aser iba jagi parnoki, shitakba tanela nung Yisui kechi jembir, ibaji parnoki mangateti liasü. Mati 13:20 nung yamai ashir. Aser shibai oji angashir, aser idangyongji tepela agi agizüker. Oji angashir külen, tepela agi iba o tebu asenoki agizüker. Saka ibaji lungya nung purokbaji lir ta Yisui ashir. Aser 21 nungji yamai ashir. Aji saka pa dak tera mali nung kenbi ka dang alir, na? Angashir, saka soki ya iba to magizükteter asünungji, paji pa dakji kenbi ka dang, ibaji alir asünungji, teraji telung tashi mayir. Aser kodang osang tajung atema, timtem tekangshi mesüra rishikangshi adoktir, idangyongji pa metsüdaka adoker, na? Tsüngrem o angashibaji, tera yanga, taküm nungji, magizükteter asünungji, lungya nung tsükba ama, tera tonga mayir, aser kodang timtem tekangshi mesüra bangla koda masüba tia jenjangji arur, idangji iba nungji tsüker. Rom 12:12 nung ashir, sarasadem nung nenoki maneni akang akanga liang, timtem tekangshi nunga aremzükang, aser Kibubaji tenzüktsü asoshi nenoki mulungang ta Rom tapu 12:12 nungji shia angutsü. Mati 26:41 nung yamai ashir, tatidang nung metsüktsü nenoki saksalemang aser sarasademang. Yisui par nütsüngtem pa Gethsemane nung tesüngmangtsü kokoa tebu Tsüngrem den sarasademer külen adokdang par nütsüng amaoa adoker liasü. Amaoba tanelaji Yisui asenok dang nungi makiner. Anungji Yisui parnok dang ashi, tatidang nung metsüktsü nenoki saksalemang aser teti nenoki sarasademang. Sarasadem nung nenoki teti maneni Yisu dang sarasademang. Kodang sarasadema Tsüngrem oji züngdir asenok tatidang nung metsüker. Tanabuba nung, tamang nung kodang tashi maitir, aser tamang nung kodang asenok tamanger ka ama tashi lula kümer, tashi miti lidir, mebilemdangi aiben asen yimya, asen jakla liru, ajanga Khrista toktsüba yimyaji asenoki sayuteter. Tatishitsüka Peter indang otsüji asenoki angur. Peteri pa kanga dang impulsive decision, mebilemdangi, meshisadangi pai agiba decision ka dang tep azüngba nungji asenoki angur. Pai kodang Yisu Khrista anema item teloktitem jagi nokdak aser pa aputsü asoshi parnoki atong. Idangji Peter kanga dang jashidok, pai mebilemdang, iba ya dangji Yisuibo tetenzük nungi ataloktsü asoshi item otem ajakji parnok den sayu aru saka pai ibaji mangatet. pai ibaji süki ya manga, aser pai pa tamang nungji, tashi metia li nungji, pai ibaji mebilemdangi, meshisadangi, Kaifar kilir pa nang tenarong leptoktsübaji asenoki angur. Kodang asenok, when we are weak in spirit, na, tanela nung kodang asenok achima lidir, kodang tanela nung asenok lula wa lidir, asenoki aiben Tsüngrem dang asüngdanga inyaktsü melena, asenok sasa asenoki bilemtetba aser asenoki bilemba nungji inyakdang, aiben asenoki Khrista temeim nungi toktsür, aser Khrista temeim nungi asenok pilar. Aser iba pilaba ya, lendongpang nung dang masü saka asenoki kodang, asenoki nangzüker, ni iba ama ya moatsür bangla, ozü kibong nung yamai moatsür bangla, mesüra bangla ni yamai takok ngua bangla, ni na tenzüktsü, mesüra bangla ni ya asoshi inyaktsü ta asüba, mebilemdangi, meshisadangi, nangzükba tema aika asenoki ajurua arur. Kodang asenoki Tejen Lai nung Opendanger 11:31 nungji kodang reprangdangdir, idaki Yefta pa dang otsü angur. Aser pai Tsüngrem dang Amon nungertemji, pa nem agütsüra bangla, pai anem Amon nunger madakji takok ngura bangla, pai nangzükba o kaji, pai pa kodang iba takokji ngur par kidangi meyipa arudir, shibai pa tama agizükdir, paji nenem tenla bendanga agütsütsü ta pa Tsüngrem dang pai iba azünga shiji asü. Meshisadangi pai iba azünga shiji agi. Anungji, kodang tepela nung takokba ngur külen meyipa aru, pai pa kidangi meyipa aruba mapang nung, par jala ka dang aliba, tanur ka dang aliba, iba jagi pela shisa tebu takok ngua aruba, iba konangji, takok anguba konang pela shisa agizüktsü asoshi asemzüka arur, pa dak azüiba asenoki angur. Idangji Yefta kotaka temulung jashi, kotaka temulung shisa, jala ka dang aliba, ibaji joko bendanga agütsütsübaji, pai iba to magizüktet, pai iba mapang nungji pai regret sa bilem, meshisadangdangi, Tsüngrem den azünga shia asüba, mebilemdangi, Tsüngrem dang nangzükba, ken mapang ka, incident ka, jail nung taküm ka poka liasü. Aser pa jail nung aliba mapang nung, aji pai pa den jembiba mapang nung ajurutepi atudang, jembiba mapang nung, ni iba jail nung yagi kodang aludir, ni joko yamai malitsü, ni joko la Khrista tenzüktsü, ni Yisuji tenzüktsü, ni joko sentep pitetia aotsü, ni Yisu dendang anidaktsü ta asüba oji pai langzü liasü. Saka kodang adok pai item to ama adok. Aser taküm niyonga aodang, pa taküm nung timtem ano jenti dang ajungshi aru. Aser tatem nung takümja pila ogo. Yamaji asenoki meshisadangi, na? Tsüngrem asenok tamang nung tashi meti. Züba züma, mesüra bangla lula liba mapang nung asenoki aiben meshisadangi. Tsüngrem shisatsü agi tsümelena asen shisatsü nung amangdang, aser asen shisatsü nungji amendaker külen asenoki decision agidang, aiben asenoki Tsüngrem toktsür, aser Tsüngrem nungi pilabaji asenoki iba yimya nungji angur. Tasembuba nung, kodang asenok tanela nung lula achima lidir, Tsüngremer tenangzükba nung asenoki matateter aser mamangteti akümer. Tanela nung shitakba Tsüngrem den longjema mali asü nungji, kodang timtem aoksa lendong arur, asenoki Tsüngremji asenoki matateter. Pai inyaktsü asoshi asenoki matateter. Aser pa tenangzükba nungji asenoki aiben iba nungji mamangteti asenok taküm Tsüngrem nungi pilabaja aiben asenoki ajangshir. Mati 8:26 nung yamai Yisui ashi. Kodang Yisu nütsüngtem den rong nung ao, aser kodang yipru tulu aruagi iba tsüsemtem nunger atuagi rongji meküptoktsü ama tesümangtsü sashi aru. Idangji nütsüngtem tsübu adok, Yisu to parnok temena lir, saka parnoki Yisuji, shibar parnoki ibaji mejangja. Yisui ya tashi inyaka arur külena parnoki mejangja liasü, parnok tamang nung lula liasü, parnoki mamangtet, parnoki matateter, anungji parnok tetsübu agi asüngba mapang nung, Yisui parnok dang kechi langzü, O nenok tamang tila akartem, na? Nenok tamang tila akartem. Yisui iba olaji agütsü. Asenoki Tenüngsang Ken 23:4ji kodang züngdir, Dawidi yamai ashi, ni tasü aküm ayongküm ajanga jajaka, ni kecha lendong metsübutsü, na? Ni tasü aküm ayongkümji kodang jaja wakasa, ni kodanga lendong metsübutsü, kechiaser na kü den lir, Ne mechi aser ajok agi ni seneptsür. Tsüngrem tenangzükba nung Dawidi tesüngmangtsü tenüngsanga, ni tasaküm lendong, lendongbang nung alitanga, kodama süba tia nung liakasa, ni kechi tia nung lidir laka, ni kodanga metsübutsü kechiyong, ne taka kü den teti lir, ne mechi aser ajokji kü den teti alir, aser iba jagi ni seneptsür, iba jagi ni kümzüker ta, Dawidi ayimtena Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba, aser Tsüngrem teseneptsüba taka pa den lir ta asüba tamang ka teta, atasa, matateti masü saka atasa Tsüngremi pa yaritsü ta asüba kuli agütsüba asenoki Laishiba nungji angur. Mati 7:21 asenoki kodang idakji züngdir, idaki shia lir, kü dang Kibuba, Kibuba ta ajar shiai kotak yimli aitsü makok. Saka shibai kotak nung aliba Kübui mulungbaji inyaker, paji dang aitsü akok ta shia lir. Iba anogo nungji aikati kü dang ashitsü, Kibuba, Kibuba, onoki ne tenüng nung meshin ka ma? Aser ne tenüng nung temenen tanelatem maritoka ma? Aser ne tenüng nung inket mapa tulu aika minyaka ma? Ta parnoki ashitsü. Idangji ni parnok dang metetdaktsütsü. Ni nenok kodanga memetet. Nenok tamajung inyakertem ni nungi wadokang. Kü dang Kibuba, Kibuba ta ajar shingaia kotak yimli aitsü makok ta Yisui jangja jangja dang Lai o nungji shia angutsü. Asenoki aiben asenok tamanger ka ama, ni aji inyaktsü, mesüra bangla ni süden lir, mesüra bangla tekülem dak ya aor, tesüngmangtsü asenoki mapa tajungtemja inyaker. Saka shitakba aroka aroka Tsüngrem oja angateta, Tsüngrem den teti sensak sembaji lia, aser pa dak amanga, pai inyaktsü mapatemji atasa kodang asenoki lidir, iba nungji asenok temoatsü angur. Anungji tamanger ka ama, asenoki Tsüngrem o züngdi, sarasadem nung asenok melaki, asenoki ano sarasademji, sarasadem petang asenoki maneni sarasademdi. Aser Tsüngrem Khristai nangzükba otem nungji mepilai, Tsüngremi mulungba ama, Yisu mesendoki asenok ajaki jajadi ni ta iba o ajanga ayongzüker Tsüngremi maneni moajang. Sarasademdi, temeimba Oba Tsüngrem, ne o tulu asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. O Kibuba, onoki na kodanga metoktsü, tatem tashi Kibuba ne tenangzükba nung, onoki Kibuba azüter onok taküm jajatsü, nai onok ajak moajang mano ta, Yisu tenem dang tenüngsang agüja. Maneni Kibuba Yisu ne temoatsütem asoshi Kibuba onoki ne dang pelar, aser ne ka nung bendanga yuja dang sarasademer, saka item ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen.